кӧрбинчеткен, испинчеткен, хуттарның тіл алыс полчатхан хамнар чонын арачылаҷаңнар, ағырығларны осчаңнар. Асхыс чиріндегі Таштып пилтірі аалда чуртаан хамнарның аразында иң тың сабланған Хара Хыс. Пӱӱнгі кӧзідібісте аның чуртазынаңар ой нимес ӱлӱзінеңер. Таштып пилтірінеңер, аның танығлығ чирлерінеңер кӧзідіг тимнеп, піс мында чуртаан кізілердеңер илееде чапсых ниме піліп алғабыс. Хара Хысты, но ниме, кип-чоохха кірген, ол индіре хыралар полҷаң полтыр пістің. Анаң хыраларда, может, пасха, но мин хайдағ ниме пілчем аны, ниме, хыраларда нанчатханда, хыра тоғызынаң нанчатханда, пазах кӧрзе, хырада халтыр ӱс пазах. Ол анда мӧкейтір, ол пазахтар алып, ол ӱс пазахты алып аларға. И харағына тип партыр ол, чачып партыр харағы. И анаң пеер харағы часла суғ ағып, харахтаң, харах чох халған. Анаң пола-пола, ну, Топоевтардаң, аның абазы Чумат, улуғ хам полтыр, мына алында Топоев, ол аның хызы. Пӱӱнгі кӧзідібісте араласча Мария Аноковна Чистогашева. Ол Ис аалда чуртапча. Тӧреен чирі Таштып пилтірі аалдаң хыринда полған Пӱктіг аал. Алай Тайыс Пӱк аалҷах. Мария Аноковна Хара Хыс хамның хызы. Сағам оолғынаң хада чуртапча, прай ӱс пала ӧскір салған, позының хыс фамилиязын алыстырбаан. Чистогашевтер роды хайдаң сыххан? Чирінең килтірлер. Чирінең киліп алза, кимезер, Большой Монах пар ниме? Я. Андар партырлар. Минің абамның абазы анаң хадалтыр, хазах хада. Анда чуртаптыр. Анаң абамның абазы нимезі пеер алдыра килчетпес пезе, Пӱктег аалда анда чурт салыптырлар. Мария Аноковна іҷезінің чуртазын, ол хайди хамнаанын кічігдең ала кӧрген. Хаҷан хам пол парған? Ой, іҷем хам пол парған. Ол мең тайҷам че, іҷемнің іҷезі, Хызыл Ағбанда сары чуртаптырлар. Топоевтар андазы. Анаң андара пар. Мин пісчем іҷемні, тігі прай тіс парған, піди пӱкӱрілді тарт парҷаң, піди же. Анаң іҷемні тігі іҷезі киліп апарысхан. Хам роды тіпче, име полар дее. А іҷемнің абазы че хам полып ыстырыбыстыр. Аҷазы, абазының аҷазын ызыбыстырлар. Олар ыстырыбысхан. А іҷем тігіні, іҷезі апарыбыстыр Хызыл Ағбанза. А піс ӱс пала абамнаң халчабыс мында. Мин аны сала пола ла пілчем. Анаң тайым минің, тігі, Палых тайым тіҷебіс, и Тайпан тайым, іҷемнің нимелері, туңмалары. Анаң олар килгеннер, я. Минің іҷемні ағыл килтірлер. Мин аны махтап пілчем. Іҷемні ағыл килтір. Абамға іҷем, іҷемнің азағына тӱсче абам. Сағынчам, хайди полча ол. Хырысчаң полар, пілбинчем, пілбинчем анзын. Анаң атай тайым, атай тайым ол, Палых тайым тіпче, атай тайым тіпче, палаларын пирем тіпче. Мин аны махтап пілчем. Анаң прайзыбыс іҷемзер парарға полчатпаспыс. Аҷа, мин, Марлас ипс, о, іҷемзер парарға тіпчебіс, іҷемзер. Анаң абам пирбинче пісті. Анаң Хара Хыс халды мында. Хада чуртирбыс. Хайди чуртаабыс, идӧк чуртирбыс тіпче. Ну, анаң іҷем халча. Оказывается, анда хам идібісерлер. Иҷем пірдее тур полбинча кізіні. Тур полбинчатхан ол пірдее, иҷем. Тӧзектең. А ол ам пас чӧрче, и харах чох, харах оңмай. А пар иткенде чахсы полған, я? Э? Пар иткенде чахсы полған, я, харағы? Чох. Уже хомай полған. Иҷемнің харағы мин тӧреенде пол партыр иди. Иҷем хам пол парған. Кӧр. Так, мин 36 чылдаңзым, я. А ол пол парған полар. Пірее пик ус име полған полар. Пірее 7 час полған полар. Ол хам пол парған. 7-8 часха парчаң полған полар. Анда даа. Мария Аноковнаның іҷезі ниме іҷезінің туңмазына ирге парыбыстыр. Пістің чонда андағ хоныхты чаратпаҷаң полғаннар. Хызынҷым іҷезі, иҷемнің родной харындазынаң чуртаптыр. А абамның пиҷезі ол. Олар даа чуртапчалар, иди хынызыбысханнар. О, Господи, надо же. Олар анаң салидып ал інібістірлер тігі Абаканзар. Пір пала, име, аҷам, Михаил. Аның артын килген аҷам. Аҷамның ағылтырларынаң, ну, харны килче тіпчем. Мында даа палтыр пӱктег алды. Тайҷам всё равно сайланча нохсынза, пірдее пирбинче. Пірдее от аны оларның хырсин пілчем. Абам даа чаң полған, тігі, сеге пірдеме ӱлӱс пирбеен иҷең. Анаң иҷем тіпче, аны ойма тігі, апарғазың чабағанза, андарҷы. Ну, иди чуртаан олар. Ағаа нимелер кӧрінҷең полтыр. Анаң чоохтаптыр ол, ниме, пистағда пулан килген. Анаң килді чоохтапча аны. Килдінің чоғы. Пако. Анаң пистағда пулан килген, ол пулан килеңер пар. Сынап таа парзалар, пулан сыйыхха килген тіпче. Ағаа, аның ол тӱӱр иттірлер ағаа. Нимелерін чоохтаанох кем, кем иткен, Сагалаков Алексей тіпче иткен тӱӱрді. Анаң тӱӱрді ит, пӱкті олғаннарға ӱс хара кӱнешті ойнаптыр олар, тӱӱр сап, пасып олғаннар ойнап алтыр. Ойнааннар тіпче. Анаң ойнап, кем, пістің Исай, кем полды фамилиязы? Сагатаев Исай. Ол ойынҷы полтыр, ол хам полып ойнаҷаң полтыр. Анаң чыылғанда, ниме, хазаал ӱстӱнде чон толдыра чыыл, ниме иттір, тӱӱр саптыр. Сегірзе, но хоза чох палай, сын ма, пу нимелер, ағастар пидле чара чачырыпча ноғыс. Ол хамнап, тӱӱрдің хамназы. Тӱӱр полған аның. Мына Сӱренскийде турча иҷемнің тӱӱрі. Тӱӱрін апарысханнар. Иҷем хамнапча, натапча мза. Оның соның ӧс парған мза, хамнапча. Ам тӱӱр тудынча, пӱктег алды. Тӱӱр тудынча, мин чон кӧп тізіл парған. А піди пес отон салчалар піди. Аның хыринда одыр салтырзым, одыр салғам. Пілчем мин аны. Анаң кеп хайдағ-да кізі сегіргенде, ол ізіг кӱлче, а сағам апара тӱс парған. Минсуғдағы музейде хакас чонның кибірліг чуртазына чарыдылған ӧнетін пулуңас пар. Анда кӧзідіге сығарылған тӧр кӧп кізі хайиин тартча. Ол Таштып пилтірі аалда чуртаан Хара Хыс хамның тӧрі осхас. Колхозта тоғысха кізілер пар пілген, аны хамнапчаң истіп, мынаң хоптабыстырлар. Милицияларға тігдер, Асхыссар хоптаан полар. Милициялар киліп, иҷемнің абам харын аларын тігі пӱктег алза сӱріскеннер піди. Пірдеме артыспин компенсация поларға апарысханнар. Иҷем хамырас. Иҷемні Харимге апарысханнар. Асхыста Харимде одырған иҷем прай. Харах чох кізіні анда. Анаң хамнаттырлар анда. Иҷемні. Ана иҷем хамнап пирем, амох тіптір. Пір тігі хазах ол тіпче, шаман, шаман, давай, давай, шаман, мини. Ана иди тіптір иҷем. Сейчас шаман, тіптір. Ана иҷем аның хардын сістіріпсір. О! Ана, аны чоохтап хатығырҷаң иҷем. Име. Чё сделал, тіпче, иҷемні. Ну, пошаманили, тіптір иҷем. Хамнап пирдім сиге. Анаң хамнап пиргенде. Анаң нандыра хамнап пир, тіптір. Анаң иҷем турып ал, платпаң, именең піди сӱрген полбас па, пілбинчем. Анаң аны. О, это шаман. Иҷемні нандыра ах салғаннар за. Ну, харах чох кізіні хайди, ну, имедерлер за. Харах хомай. Прай именең ах пирчелер, азырапчалар аны анда. Ана иҷем тіпче. А, палам, тіпче меге. Анда хамнадым за, палам, тіпче, имеде. Асхыста. Анаң тіпче. Анаң соонаң хаҷан полза сурырлар, тіпче, иҷең, ну, име. О, точно, тіптір иҷем, кӧрем. А тизең, тіпче, Асхыста хамнаан. Хамнаан. И Харимге одырған иҷең. Арса Хара Хыс хам пу кӧзідіг тимнелерін ыраххы тустардох пілген. Іди полза, уғаа таңнастығ, я. Совет ӱлгӱзі турарынаң пістің чирде хамнарнаң кӱрезіг пар сыххан. Иди саблығ хакас учёный Виктор Бутанаев хамнардаңар наука тоғызында мындағ саннар пирче. 1925 чылда Хакасияда 71 хам санға алылтыр. 54 ир кізі паза 17 ипчі кізі. Илееде хам кізіні ызыға азыбысханнар. Прайзы даа аннаң айланмаан. Соондағы чылларда даа хамнарнаң кӱрезіг узарадылған. Хара Хыс хамның сомын кӧріп аларға, сірерге кӧзіт пирерге тіп, піс Таштып пилтірі аалзар парғабыс. Анда хам кізінің пархазы Николай Чистогашевте ууҷазының сомы пар тееннер. Че оң полбаан. Піс сағынғабыс, ол хам ууҷаның, Хара Хыстың сомы Таштып пилтірі аалда пар, че пірдеезін дее таппадыбыс. Сірерде полар тееннер, чоғыл, я? Чоғыл. Пар полған пісте. Кем тоғылып алсын, таппинчам аны вообще. Хара Хыс хамның туразы мында, пу чирде туртыр. Николай Чистогашев, улуғ іҷезінде ӧскен кізі, пу чирлерні чахсы пілче. Мында, Тайыс Пӧк аалда, ол ӧскен. Чистогашевтер ирепчізі 11 пала ӧскір салған кізілер. Сағам оларның 27 парха, пір парха палазы. А мында хайдағ сомнар? Пу Коляның папазы, мамазы, Астур оолағы. Пу Айдоо чазы, Лёнька пиҷе, Ольга, Валерка, Маша, Женя. Пуны туғаннарым. А пу Мария пиҷенің улуғ хызы Лида, Валерка, Эдик, Коля, Вика. А мынысын мында алып килдім. А мыны пу Мария пиҷенің Михаилдың оолғы, улуғ, кічіг оолғы мының алтындағы. Олар ирепчі. А мин андох кӱс парғам. Пу минің Кешам, Клава, Лена хызы. А пу минің семьям. Улуғ пиҷем мына, иҷем. Анаң минің ӱстӱмдегізі мына пу Лена пиҷем. Анаң мин, Катя туңмам, ӱчӱнҷі туңмам Валя. Ол 90 чылда абамның 7 кӱннең соонаң ӱреп парған. Аның пір палазын мин ӧскіріп алғам. А мынзы пістің тоғыс палалар. Улуғ Гүлнара, Вероника, Мишка, Ирина, Саша, Кеша, Света, Лариса, Коля. Анаң Паза пала тӧреен? Аның алтында Витя тӧреен, мының алтында. А пулар тарап парысхан соонда 10 паламаң сурыс полбаабыс. Мария Анокованың іҷезінзер хамнадарға нинҷе кізі килҷең. Кічіг пала анзы хайдағ чарғыстығ полҷаң. Иҷем, о, хам полған, я, Худай абҷах. Толдыра кізі килче, тадар арағазы халчазы. Ой, ах терік, хара терік, мында туран нименең чончам, за тадар арағазы чончам. Олар кізілер парысхан соонда че. Ай, чаң, тіпчем, ноға хамнапсаң мында? Ибде хамнабазаң, тіпчем, ол кізілерді халназаң. Олар киліп апарыбысчалар аны, хамнадарға. Абамнаң адох иди сӱртеп чӧрҷеңнер. Ну, име, Худай абҷах. Пу иҷем чӧрбеен дее чир чоғыл. Чыланнаң че, ой, Господи, име че, прай ал чӧрҷеңнер аны. Хакас чонында арағы улуғ тамахха саналған. Ол чох аалҷа, той-пайға пірдеезі чӧрбеҷең, хамнарзар ідӧк. Нинҷе часха читіре чуртаан? 45 часха кире чуртаан иҷем. Хайди ол сині чуртабас ол. Чіпсін тамағы арағалы полған. Арағы іссе, ах терік тее, хара терік. И анаң соонаң читошкалар полыбысханзы магазинный. Ах араға, тадар арағазына хайди полбаанзы ол. Ах араға іскеннер. А сӧс кизіп иҷем. Анаң иҷем пістің холыбысха тӱспеен ол пірдее. Анда даа Усесте полған, тиме, больница. Андар апар салғаннар. Неделя чатхан. Неделяның аразына пір ле конфет ахсына сух салчат турған. Кізі чӱтчелей парчаттыр. Мынызы кӧрін чатхан тура иҷемнің. Мария Аноковна іҷезінің иреелестіг чуртазын кӧрген кізі позының пала-пархалары хам полбазына ӧрінче. Іди тӧлкелеп пиртір аның іҷезі. Иҷемнең анаң сураҷам мин, иҷемнең. Ай, чаң, тіпчем. Ноға хам пол парғазың, тіпчем мин че. Ол аны чоохтанма, палам, тіпче. Ол хам пол парарға ӱр нимес тее. Анаң мин сураҷам, пістің хамзыға ба, тіпчем, пістің. Пістің сыхпас, палам, тіпче. Топоевтарның сығар, тіпче. Топоев чон. Анаң мин иди теем. Тайымның палаларының, палазының сыхчаң полбас полза, тайымның. Ир кізінің сығар теен, пурнада. Анаң соонаң хыстың сығар теен. Хыстың сыхса, тее улуғ че хам пол парар теен. Хомай хам. Аны иҷемні имемең туттырлар. Пу палыхмаң че. А типче салып ал палыхты. А имені хой соғып ал, тігі ӧкпе чӱрген салғанда, иҷем албаандыр. Хамнапча ноғыс. Тоғыс кізі чібізерге кирек иҷем. Ӱдірібізерге кирек ол кізілерді. Анаң иҷем анаң албаандыр. Албаанда ол пірдее пас чӧрче полбинча кізі турча ноғызын сыл. Ол типчені ал полғанда, иҷем аңдарыл партыр. Анаң пар тилгеннең име палых тут килтірлер. Палых тудып ал, андар алдыр палыхмаң, иҷем палыхмаң тутхан. Аннаңар иҷем теен, мин чиик хам нимеспін теен. Онағы хамзым тіпче. Анаң, ох, ахсанҷаң прямо, о, Господи, мындар алдыр. Райдағыларды алдап салҷаң. А чоохтаҷаң ма, ноо ниме кӧрче ол? А? Чоохтаҷаң ма, ноо ниме кӧрче ағаа? Чоохтаҷаң прай. Име тіҷең. Пу пистағда тее име. Анда тіпче кізілер чуртапча тіпче прай. Анаң андар алдыр ырах, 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 ырах. Андар алдыр тоже тіпче. А син хайдаң сығара парчазың, мама, тіпчем. Иҷең. Иҷең иди тіпче. Мин Пистагтаң, тіпче, и, ниме де, крестерді анда тигейік, анаң андар алдыр парыбысчам, тіпче. Орба хам кізінің иң кӱстіг киріглерінің пірсі полҷаң. Иҷемнің орбазы полған, орба. И, нименең иткен. Орба ол тӧр сапчаң ниме бе? Тӧр сапчаң ниме. Холға піди алдыра сапча, я. Анда аны нименең саптырлар. Пу киктің пусхағынаң. Анаң ол аны, ол чахчахтығ ох полған. Аны иҷем ӱренді, анда хазыңа іл салғаннар, тігізер алдыра. Устар тыптыҷы. Піс Николай Чистогашевтің ол хамның орбазын ілген хазыңны кӧзіт пирерге сурынғабыс. Че ол ағас хаҷанох кизіл партыр. Киктің нимес піс хамның ӱлӱзін ой нимес тіпчебіс. Ідӧк санапча Хара Хыс хамның хызы. Аны ла сурчам, ноға хам пол парғазың, ноға хам пол. Пірдее кізі килчетсе, пірдее хынмаҷам. Хамни килчелер зе, толдыра ол арағалары, о, Господи, Худайым. Хой ах килчеңнер. Хойды оградта тох соғып сирлер. О, Господи, Худайым. Сын именно, сынмаң чоохтапчам. Потому что андағ полған прай. Иҷем совсем чиит кирген. Абам 72 часха кире чуртаан. А мин 80 часха, 90 часха парчам. О, Господи, боже мой. Я. А пу Чистогашев чонның, улуғ чон, мин ағылғам. Пу Пӱктегі халды абамның родының же, мин ағылғам. Аның пасхалары прай пала-палалары ла халған. А абамның родының мин халғам. Чистогашев пір ле хыс. А иҷем харах чох. 18 чыл чуртап салған. Иб аразында хайын полҷаң ма? Иб аразында прай нимесчең ол, иҷем. Полды, піди чӧрҷең ол. Міне, полды, я. Піди чӧрче. Мин кічіҷек полғам. Полды, піди чӧрче. Анаң тудып алча, анаң тудып алып, анаң пазох чӧрче. Чіҷең мына прай исчең. Чіҷең мына исче, а иҷемні читін чӧрчем. А нех саапча за, ханҷа-ханҷа нех. Анаң саапча, чонның нехтер полысхан. Мин ле тӧс ӧскем за. Анаң нех саапча. Ам позым сағаа одырыбысхам нехті. Саап алғам. О, чорлатылчам. Анаң иҷем піди тут кӧрче, хайзын саап алғам. Ю, балам, минің дее кӧп саап алдырзың за, балам, тіпче. Анаң сыбыра иди саап алчабыс, я, сепаратха, о, сметана, ӱрӱңме толдыра, хайах толдыра. Ам анаң ікі кӱн сағам, тӧрт кӱн хада чӧргем, я, паза сағбин іскен, иҷем сағбин іскен. Сағбассың паза, тіпче, балам, син прай саап алчазың тинекті. Анаң иҷеме ылғапчам, иртен турғысча анаң. Иртен ох турғысча, 4 частох. Надо нехтер саа. Иҷемнің хыринда тур салчам, чо, сын именно сын. Иҷем: «Тур, балам, — тіпче, — хара хулағым, тур, тур, балам, — тіпче. — Хайди дее, име, тур, балам, — тіпче, — анаң ойнайзың, анаң узуйзың, — тіпче, — меге чох, — тіпче. Анаң хыринда турчам за анаң. А иҷем, анаң иҷем кізілерге чоохтапча за. Баламны тур, тіпчем, анаң исі хыримда турча, тіпче. Аның тынысчаң даа пілчем, тіпче, тынысча за мин хыримда, тіпче. Испеҷек полчам, тіпче. Анаң тудып алып мині че. О, баламны, тіпче, ишкілече. Турып алдың ма, балам? Турып алғам, иҷең, тіпчем. Ам прай нехті саамам, тіп сурапчам. Я, тіпче. Абзаап алчам аны прай. Абам хатығ кізі полған минің. Абам, иҷем пір хати дее сохпаан мині. Пір дее. Абам мының иртен ох турып, 5 тоон салчазы. Ибҷекте че. Хара син тартчаң иҷем, абам. Ам піс узы пиртірзім, ё, Худай. Толдыра хазанға ӱгре тік чатхам. Узы пиртірзім. 5 тоон пирген абам, узы пиртірзім. Ала, ала, абам килген. Мына кип шалған мині. Мында пос полҷаң. Андағ хара ӧтіктеп алар. Ала. О, пілізе салчам. Господи, хайди ол отха кирзе кіріспеем шо. Охтай. Аны паза сӱӱмең тіпче. Анаң иҷем, о, тігінің ахтап одыр, піди харбастаныпча. Хара хулағым сохпаан ох, хара хулағым сохпаан ох, тіпче, ё, тіпче, Худай, ам килтір. Пір ле хати шалғам че, тіпче. Ӧдір пар сағынчам, тіпче, хызыңны. Аны, абам тіпче. Чахсы хызымның ноо соғам, тіпче, ти. Ам иҷем тудып алып, чох, тіпче. Узы пиргем, балам, тіпче, узы пиргем. Хам полған сағынчам, ам киректіг полар иҷем. А иҷем Хызылмышха сводазынаңар парған. Сӧпсем. А хырығы Крестов сурда чаңмаң пол парған хырығы. Ам иҷемнің урап парған, я, иҷем. Иҷем урап парғанда, чон чыылчатпаспыс. Пір кізі дее чоғыл а. Хызылмышха нызы. Име дее мал даа сохчаң кізі чоғыл. Оты ағам. Анаң иирде, мының алнында Хызылмышханы металл оолаҷаңнар за. Иирде кізілер толдыра кічіг килген. Пір хылы соғыбысханнар малды. Ам иди тіпчем, тігі чіҷең мисчілер, прай мисчілер. Господи. А мин ылғап лаҷым, ылғап лаҷым, иҷағын, иҷағын полчам. Ылғап лаҷым. Абамны тіпчем. Иҷемнің хыринда одырзаң, абаңа тіпчем. Абам идӧк арағ ісче. Арағ ізіп ал, ізіп алча. Чатыпча. Анаң аҷа, мин, ӱс палазы, Гаврил, одырчабыс иҷемнің хыринда. Мария Аноковна ӱс паланың іҷезі. Ікі хысты, пір оолны ӧскір салған. Іҷе кізі амды оолғынаң хада чуртапча. Аның оолғын Ис аал чӧбінің пазы Руслан Чистогашевті чонда чахсы таныпчалар, улуғлапчалар. Пӱӱнгі кӧзідігде піс сірерге Ташты Пилтір аалда чуртаан хара хыс хамнаңар чоохтап пирдібіс. Пурунғыда андағ пілістіг кізілер пістің чон аразында кӧп полған. Ол ӧбекелерібістің пурунғы чуртазының чардығы паза киртінізі полған. Хайди кӧрдібіс, ол хамнарның чуртазы оой полбаандыр.